Jadi kita tekan sebentar ya Pak, ini kan kondisi masih belum ready. Ini untuk meredikan Pak. Tinggal pencet seperti ini, dia nanti akan bergetar. Kalau sudah bergetar berarti dia sudah ready. Dipegang aja dulu. Kalau Ya, ini tandanya sudah ready. oh iya. Kalau espresso tinggal dipencet ini, kalau cafetero ini Pak. Takarannya airnya kan lebih banyak kalau cafetero. Tapi kalau semisal Bapak pakai espresso, tapi nggak suka takaran airnya sedikit, pinginnya yang banyak, bisa pakai yang ini. Tinggal lihat tombolnya aja. Ini saya sesuaikan tombol ya Pak ya. Tinggal dipencet Ini yang mana, seperti Mbak? ini. Espresso. Espresso Pak. Jadi dengan kapsul yang sama atau beda? Kalau espresso kapsulnya espresso, Iya. kalau cafetero kapsulnya Pakai cafetero. kapsul cafetero. Oh, gitu. Tapi settingannya aja Pak, untuk air itu disetting sendiri. Jadi semisal suka kental, walaupun apa ya cafetero bisa dikentalkan pakai settingan yang ini. Ini yang untuk espresso. Ini untuk espresso. Berapa mili ini berarti? Ini Kira-kira? segini 75. Banyak ya? Double dong. Iya. Kental, jadi Kental. jatuhnya lebih kental. Biasanya kan Ini saya minum espresso cuma 30 mili, ini 70. Iya. Karena kita berdua ya. Maksudnya gimana? Lebih banyak gitu ya? Iya, lebih banyak. Ini. Airnya lebih banyak. Iya, tapi dibuat kental. Oh, 45 mili Pak. Mohon maaf. 45, Iya, kan? 45 mili ini. Ah, Kalau yang ini 150, kalau yang cafetero. ya standar kalau kita buat espresso itu biasanya 30 mili kan, standar. Kelebihan 10 mili lah Pak ya. Iya. Cuman nggak ada masalah. Yang penting kan Ini taste. Pak, kalau setelah nggak digunakan lagi, ditekan ininya lagi, tombol ini. Kalau ini kan tadi kita yang bawah Mbak ya. Iya, Nah, kalau yang ini nanti dicobain Mbak ya. iya nggak apa-apa. Nanti saya Bentar. posting Mbak di channel saya. Silakan. Ini alat dari namanya apa Mbak? Una Cafe System. Una Cafe System Iya. dari Kalau Excelso ya. Excelso. pakai gula ya? Lu mau Ini pakai ada gula? gulanya sendiri. Pakai gula silakan. Silakan. Jadi dia Kalau nanti nggak suka, harganya sekarang berapa Mbak promosi? 999.000, 1 juta lah. free-nya 2 box. 2 box boleh dapat espresso, dapat Dapat ya, espresso sama cafetero. satu ini isinya 12. 12 akses, 12 kapsul. 12 kapsul. Iya. Yang dibuat Ampasnya tadi yang langsung di jatuh. sini Langsung jatuh. tinggal dibuka. Ini kan masih ada ampasnya. Tinggal dimaksimalkan seperti ini. Oh, dia jatuh Akan jatuh sendiri. dengan sendirinya. Permisi, saya buka. Ya, jadi nanti kalau sobat Areta nih dari Excelso nih, ya ini baru launching promo free 2 box. Cuma 1 juta aja alat espresso. Gila nggak? Keren kan? Di rumah lo espresso bisa gampang. Tinggal lo ada kapsul. Jadi jatuhnya berapa nih Mbak satu kapsul ini? Satu kapsulnya 5.000 aja. 5.000. Iya. Jadi belinya minimal 60.000. 60.000, satu box itu 60.000, nggak dijual ecer. Ini saya bikinkan untuk yang Iya, takaran airnya biar saya banyak. tahu beda. Iya. Lu udah pakai gula lagi, aku mau coba tambah gula tadi. Bilang tambah gula, aku tambah gula lah. Iya, aku mau coba tambah gula tadi. Kakak bilang tadi. Ini minta yang takaran airnya banyak Iya. Udah ini untuk kau nih. Ya enggak lah, aku nggak mau orang pakai gula. Saya press Kasih dulu. gula juga. Jangan lah. Jadi kau minum dulu. Kau biasa kan minum kopi kayak mana? Ini Tinggal aku dipencet posting ya, nanti Pak, ya. Itu dulu kau lihat. Ini Pak tandanya nanti ketika angka di 1, dia akan habis dengan sendirinya secara otomatis. Ini Jadi lebih nggak cenderung ke long black jadinya, lebih Iya, banyak ya. Enak iya. banget tuh. Asli, coba kau coba. Pakai Kalau gula pakai aja. gula udah enak lah. Aku tadi mau coba aslinya, Wak. Oke, Sobat Areta, jadi kalau nanti penasaran, ini udah nasional Mbak ya? Di Jakarta Iya. segala macam udah ada ya? Sudah ada. Oke. Dan nanti kalau teman-teman penasaran, ini aduh, Di murah seluruh banget. Excelso, Pak. Seluruh Excelso. Iya, kita launching sudah 3 minggu ini. 3 minggu ya? Iya. Ini mumpung harga belum naik, buruan dah. Iya. Ini kalau kategori espresso, Wak, mesin ya murah banget. Lu udah tahu kan harga mesin espresso? Kalau punyanya kompetitor kan masih di atas 2 juta ya. Ini Pak, Oke, kita lihat hasilnya. Yang ini yang tombol. ini pakai tombol yang ketiga, yang atas sendiri. Pakai tombol yang khusus untuk cafetero, tapi ini kopinya pakai kopi espresso. Tapi kopinya hanya sekarang house blend ya, bisa dikatakannya. Iya, Oke. Kalau Nespresso kan ada macam-macam ya. silakan. Matur nuwun sama Mbak. Iya, Kita coba loh Mbak ya. Ini hasilnya untuk yang yang Tombol dua iya. ya. Kasih gula ya, Kak? jangan lah. Ini silakan Pak. Oke, matur nuwun. Iya, boleh saya minta datanya? Boleh. Data kok Wak, Surabaya. Yuk. Sampai ketemu lagi ya nanti di video Areta selanjutnya. Assalamualaikum.